No na, yog peb tus nas ej, hnub no peb yuav muab coj mus ua nas na. Thov txim, koj npe cas ne noob? Hu Maiv Kwm los? Tab sis mas lub maiv taj no tsis yog thiab no yom? Puas yog? Koj kuj zoo nkauj thiab yom. Koj yog xeem dab tsi ne? Xeem Hmoob Vaj. Twb muaj neej dua ib zaug los tsis tau? Muaj ib zaug los lawm. Tab tom yog thwb ntxim hlub no, thwb no tab tom thwb heev, leej twg ho nyiam raug los tuaj nug tau. Koj puas muaj Facebook ne yom? Hu cas? Yuav nyob no tos koj, tus fev kuj zoo kawg thiab. Ib yam li yog tias muaj tej phooj ywg tej los yog tej tus yawg ntsuag tej na yom, los tej tus tub ntsuag tej na, tej tus yawg nrauj thiab, tsis yog, es ho xoom cai rau koj ne, koj ho puas xav tias koj yuav pib koj neej tshiab thiab? Tsis xav li. Tsis xav los? Ua cas koj thiaj tsis xav? Tsis yog peb cov tib neeg siab zoo dhau, koj ua tsis tau kev zoo pub los? Tsis yog tias siab zoo, ho muab zoo dhau yom, zoo dhau thiab. Tsis tau luag yuav. Tau luag yuav. Puas yog tias txiv neej txhom heev zoo nkauj, yus tus txiv ntes heev? Tsis yog. Tej zaum zoo tsis txaus luag siab puas yog? Es koj tus yav tag los ntawd ne, neb puas muaj kam sib cav sib ceg los yog hais tias neb cia nyob nyob, koj tsis xav yuav kuv, kuv tsis xav yuav koj ces nyuj mus nrau nees, nees mus nrau twm li? Wb mas yeej sib hlub tab sis mas ib yam kuv hais yus hlub nws, nws tsis hlub yus yom. Ces nws pais yuav niam yau pais ua dog dig ces thiaj li tsis yuav nws thiaj muab nws nrauj. Los, tsis ua cas. Tej zaum koj tsis txawj vib thi nws thiab ces nws thiaj ua khawv koob yuam kev rau lwm tus lawm, txhob tu siab. Tab sis uas yog hais tias muaj tej tug ho tsis laus tsawv tsis paub kov Facebook kov YouTube ne, koj puas muaj npawb xoob hu? Tsis muaj. Vim rau qhov tias cov me ntsis laus na yom, ces lawv tshum Facebook los lawv tsis tshua paub Facebook na. Ntau ntau ib yam li hais tias koj muab sau tias sau li ntawd rau hauv Facebook los ntau ntau tus ces lawv tsis paub koj na. Ces npawb vam ne tsis muaj los? Tsis nco qab los yog ntshai tsam txiv neej siab coob es yuav tuaj rov qab tuaj nyiag ntes dua lawm ob na. Los, nws kuj yog ib tug ntxhais loj thiab siab kawg thiab na. Ua tsis tau nug nws muaj nyuj tsawg xyoo li yom? Koj muaj nyuj tsawg xyoo os? Laus los 18 xyoo ob zaug na, 42. Leej twg nyiam raug no txhob tuaj thov yuav na. Zij kiag thiab coj kiag li tsev hais kiag xwb na, ntxim hlub kawg thiab. Xub ntiag los kuj loj, tes taw pham kawg li na. Cov no mas thwb ntxim es ob lub kawm thiab ib rab hlau, ib rab txuas, ib rab taus nyob saud los yeej xa npais na. Ntov ntoo mas twb tsis ntov qhov paus, ntov xyoom ntsis xwb na. Nyob zoo nej na, coj nej saib txog no xwb.